Hello guys, kali ini kita ke Selangor ya, menapaki jejak orang Minang sedang baralek gadang di sana. Untuk diketahui, orang Minang sudah bermukim di Selangor ini sejak tahun 1877 loh, sebelum ada negara Federasi Malaysia dan Republik Indonesia. Beneran nih, Bang? Bukan di Negeri Sembilan aja. Fakta nih kan, ntar dibilang pula orang Minang tukang klaim. Untuk lebih jelasnya, kita tanya saja datuknya ya. Minangkabau ni adalah berasal daripada orang Minangkabau daripada seberang datang ke sini tahun 1877. Dia sepasang suami isteri berakit batang pisang melintasi Laut Selat Melaka. Jadi bermula sampai dekat Pelanang, kebetulan masa tu adalah banjir. Apabila banjir, dia berenang melintasi kampung. Itu dinamakan beranang. Ha, disebabkan dia adalah berasal dari orang Minang, maka dirokanya kampung dia terus diletaknya Kampung Minangkabau dan diberi nama Sesapan Batu Minangkabau. Jadi bergilir-gilir lah tahun ke tahun, banyaknya orang Minang datang, pulang, alek, ulang alek, maka ramailah orang Minang di kampung ni. Sampailah sekarang pun masih ada dinamakan pendatang asing. Memang keturunan orang Minang, pernah saya buat kajian yang tujuh keturunan pun ada berasal nenek moyang dia, cucu cicit dia mulang datang ke Malaysia, ke Minangkabau. Kampung Sesapan Minangkabau. Itulah asalnya Kampung Minangkabau diberi Kampung Minangkabau asalnya. Di kampung ni seramai 488 orang, tak kira pendatang asing sama ada Bangla ataupun Indonesia yang ada sependuduk di kampung sebanyak itu. Majoriti boleh kata 95% semua orang Minang. Orang Minang ni banyak suku. Suku dia ada 23. Dia kalau mengikut dari berjalur orang Minang, dari Bundo Kanduang, lahir tahun 1314, berasal di Gunung Singgalang dan Bukit Merapi, di Lurah Setumpua Banang, di Bukit Seguntang-guntang, maka lahirnya Bundo Kanduang, maka berkembanglah anak orang Minang sampai sekarang.